ketemu di daerah Cibubur nih teman-teman. Ini nanti kita lihat jogetnya sama Bang. Ini namanya Bang Ferdi ya. Oh, sorry. Ini Bang Riki. Suka ketukar ini adiknya Bang Ferdi. Oh, namanya siapa? Kakak. Tamka. Iya. Kayaknya pernah ketemu bawa Marsa ya, yang di Setu itu. Bertiga sama Ferdi sama Bang Andi ya. Iya. Oh ini lah. Oke, mukanya pernah lihat. Oke, kita lihat joget bersamanya ya guys. Oke Bang. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. I'm a single baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno.